Mui bones, collacies y collacios, otra nueva ruta. Güei alcuéntrome, como veis ehí, en Cabrales. Vamos facer una etapa dura, como veis ya los primeros metros, que ye subir hasta Fitu d'Escarandi, Sotres, que ye una etapa tamién reina de la Vuelta a España. Como veis, una contorna perguapa, un día perguapu, equí nel conceyu Cabrales. Sigo. Equí toi aportando a Poncebos. Mirá estos primeros kilómetros, qué contorna más espectacular, el ríu Cares. Y equí esto que ye digno de ver. Mirá, qué espectacular. Todo está equí, el puente Poncebos sobre el ríu Cares. Ahí ta esa central eléctrica. Mirái qué espectacular esta contorna. Equí tamién entama lo que ye la pernomada, percélebre Ruta del Cares. Mirái qué día más guapu y qué contorna equí nel ríu Cares. Y equí tenéis todo lo que ye equí Poncebos. Entama agora ya lo duro pa llegar hasta Sotres, que son 17 kilómetros. Voi seguir p'alantre y esfrutái de lo que ye esta contorna, esta redolada. Pasando agora esta zona perguapa de túneles, mirái, remontando toda esta carretera, rampes del 10, del 12, mirái qué espectacular. Sigo. Equí tamos ya a 5 kilómetros de aportar a Sotres, mirái, que nos acompañen aquí. Y esta contorna perguapa y espectacular de los Picos d'Europa. Y equí, mirái, qué guapu el llugar. Voi seguir, que todavía queden unos kilómetros perduros pa aportar ehí a Sotres. Déxovos con esta guapura. Conceyu Cabrales. Ta agora. Ya toi a piques de llegar a Sotres, mirái qué contorna espectacular. Equí, todo por equí, plenos Picos d'Europa, equí nel conceyu Cabrales. Mirái ahí eses construcciones. Y equí los picos, agora llega el momentu de rematar con ramples del 20%. Ta soplando algo de vientu. Vémonos agora. Bueno, collacies, collacies, una vegada superaes eses ramples, como veis ahí abaxo, equí tamos en Sotres y los Picos d'Europa. Mirái qué espectacular. Y equí voi a despidime d'esta ruta de güei, dende Arenas de Cabrales a Sotres, una etapa perdura con ramples, bueno, mui, mui pindies y que me prestó pola vida. Equí ya toi entrando en Sotres, un pueblu perguapu. Y más nada, tai suyertes a les mios redes, afayaríame que vos prestara la ruta de güei, y tai suyertes a ver a nueves que vaya espublizando. Ta llueu, ta llueu, cuidaivos.